Kan dam cio hna maw? March ni thum zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzanlei kan ruah ding pawl he tam deuh cu Israel le Iran karlak buainak le Israel le Iran an buai hnu ah ramdang hruaitu tampi tahchun ah North Korea hei si hna seh Russia ti pawl an awka kha van chuak ve cang i bawm cu an bawm ngaingai rih lo nain bawm ding phun i ready phun in khan an um kong pawl kha an van chim. Cu lawng si loin nizaan ah kan buaipi ngaimi US raltuknak vanlawng a tla mi kong he pehtlai in thawngpang fiang kan van thei cang i kha zong kha fianternak kan van tuah lai. Cun tu tiang ah linsa rihmi online chung zong ah a lang pengmi CDF Ram nih Pu Fung Luai an tlaih i an vuak timi kong he khan tuchun tiang thawngpang ka hlat ṭhan. I kalay i an media pakhat a simi le thawngzam pakhat a si vemi kan unaupa Zofa Zonal zong kha tuchun ah ka va zoh i zeiti hmanh um lo. Fimfiannak keimah zong ka va tuah ko ti kha si. Le thil sining ka thawngpang kan lak khawh tawk in le kan theih khawh tawk in ka van fianter lai i kan unau Falam media Chin Run Inn hei ti pawl Lulak hei ti maw Vapual Michael Van Chinnet ti pawl cun Chin Knowledge timi page pawl nih an kut a kut a kut khi edit chom an tuah kan ti lai maw awkaw kal ta an lak i Hualngo ram nih an vuakmi bantuk i a thisen a chuakmi zong kha an langhter dih. Kha pawl kha biadik sin si lo timi kha The Chinland Information nih fianternak ka tuah lai. Cun Dawei peng kahdohnak ah sac ralhrang a thimi tete le meithal an lak tharmi kha thawngpang thar kan theih i mipi ralkap nih sac ralhrang thar an thah ṭhan hna cun hriamnam zong an lak timi kha thawngpang thar kan theih. I thil sining kha pakhat hnu pakhat in kan zoh hna lai i thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin The Chinland Information YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek rih lo ahcun thazaang kan pek ve ding in sawm zong kan sawm chin hna. Alright, a si ahcun pakhatnak kan lut kan zoh kan lut colh hna lai i Atu hi ni thum ni li hrawng si cang Alan chung ah van linsa hi. Zei thawngpang dah si ti ahcun Pu Fung Luai le a chung a chungkhar ti tikah a fale pahnih CDF Hualngo ram nih an tlaih hna i an vuak hna. I fak tuk in an vuak hna caah Pu Fung Luai cu a kaan thi hna i a luak i Hualngo ram area chung Ṭio sizung rih Ṭio sizung ah an chiah i zohkhenh cu ma si timi kha thawngpang online chungah a lang. Cu lawng si loin an vuaknak ah a kut lo a kut ti pawl zong a thi a chuak dih tiin a kut pakhat te khi a kut ti tikah mah kut si lo khakha an lak edit an tuah chommi le Google ta an lakmi kut Google chung an lakmi kut kha Edit an tuah ṭhan i khakha Pu Puite hmanthlak he Pu Fung Luai hmanthlak he cun kut Google an lakmi pawl kha edit an tuah i tikhan online chung an tar i mipi kha an hlen hna. Le mah kong ka chim tikah hin CDF Hualngo ram na ṭan hna nang ka ti ahcun nan palh lai. Ṭan a si lo. A ruang cu kei zong Hualngo minung ka si lo. Kei ka sinak cu Thantlang ka si. Asinain thawngpang sining tu kha a sining tein ka langhter lai, ka phuan lai. Hualngo a ṭan i Pu Fung Luai ti chungkhar a fuat hna i nang ka ti ahcun nan palh lai timi kha van chim chih ka duh i thil sining cu Pu Fung Luai le a fale pahnih hi an tlai hna maw tiah cun an tlai ko hna. Zei ruang dah an tlaih hna? CNO, CNDF le BNRA Bonaka hruaimi pawl le a dang pawl nih Hualngo ram an kah lai i an kah an kah hram a thawk in an kah hlan in siseh an kah hram a thawk in siseh a dong tiang Pu Fung Luai kha ai telmi si. Le Pu Fung Luai hi a khua cu Khuathlir a si i atu Hualngo ram chung Rik khuahlun chak ah khin an um a um Khuathlir cu. I Khuathlir ah khin an um i Anih he ukaṭha ukaṭha pakhat zong a si. An khua ukaṭha pakhat a si i Hualngo kalai ah khan Siano Siandiau le ṭangṭi phu hna thazaang biatak tein a petu le lam a awnsaktu hna si i mah unau i thahnawnnak ding caah le mah unau karlak ah i kah dingmi le thisen luan dingmi kong he pehtlai in a lung a ra tlingmi ukaṭha pakhat a si. Le mah CNO CNDF a ra support le a ra dirkam ruangah maw Hualngo nih cun an tlai timi ka bia halnak um men lai. A si lo. Hualngo ram nih an tlaichan cu Hualngo ka an a kap i an a kah dih hnu ah Hualngo meithal kan ti lai maw CNA meithal kan ti lai dah khakha cu mipi nih rak tuak ve te ko la. Meithal 12 meithal 12 tlau. Mah a tlaumi kong he peh a tlau tikah CNO CNDF le ṭangṭi phu hna nih khan an ra lak. An ra lak i mah an lakmi kong he pehtlai i Pu Fung Luai nih a fimtawl i Pu Fung Luai nih a bawmh hna timi kha thawngpang Hualngo lei nih an theih caah bia hal duh ah le thil sining hngalh duh ah khan an tlaihmi si. Le an tlaih i an tlaih hnu ah kut zong an thlak lo, a fale pahnih le amah he. Thong cu an thlak ko hna, a dik. Thonginn ah lawlaw seh, biafiang a um hlan lo chung cu kan umter chung lai an ti i amah CNO CNDF i an CS CS sullam cu Chief of Staff a si i CNO CNDF i an CS zong kha CDF Hualngo ram lei nih ṭha tein information an pek khah. Nanmah supporter cu an si ko, asinain thil sining hal ta kan duh caah kan tlaih lai i rak kan theithiam te u. Biafiang kan thei in kan thlah ṭhan lai timi kha ṭha tein information thawngpang an thanh hna i an pek ko hna. E ṭha tein kam hnik karlak i theithiamnak he an tlaihmi kha a si i biahalnak an tuahmi hna kong he pehtlai in a dil lo ca tu tiang an thla rih hna lo. Nizan tiang siseh tuchun tiang The Chinland Information keimah kutan in Facebook in siseh phone in siseh ka chawn hna. Ka chawn hna i ziah thil sining zeitindah a si ka ti hna tikah ka kut a kut ka thlak lo. Online chungah hmanthlak an tarmi le online chungah thawngpang an ṭialmi kha a dikmi pakhat hna um lo. Na zum lo si le The Chinland Information cu Hualngo ram cu na thei dih ko caah nangmah lila zong ra law ra zoh ko ang ka ti. Le keimah zong kal kaa tim ko nain caan nih a ka pek lo tuk caah ka khualtlawn a tam caah tulio ka ba tuk i ka kal thiam lo. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun bia an hal hna lai tlawmpal an thla te hna lai. Le an thlah hna hnu ah an thisen a luang maw, hmane ti pawl um maw timi kha online chungah Chin mipi nih nan ra hmu ṭhan te lai, nan ra zoh ṭhan te lai timi kha chim ka van duh i atu lio Pu Fung Luai le fale kong he pehtlai in CDF Hualngo ram sual an phawtmi hna le a dik lo ngai a dik lo ning a dik lo ning in online chungah credit chia an pekmi hna le hmanthlak ti pawl edit in an langhtermi kha thawngpang dik lo a si. Hualngo ram nih an tlaih ko hna nain an kut an thlak hna lo. Bia an hal dih hna tikah an thlah ṭhan te ko lai. Online chungah kan unau CNO CNDF Sport Media nih Chin Knowledge cun Vapul Au Aw hei timi le Chin Run Inn hei ti le Chin Knowledge page pawl nih an tarmi kha fake news a si. Thawngpang dik a si lo. Hmanthlak zong kha fake a si i a dik lomi hmanthlak a si. Amah nih Kawl an lak chawngmi edit an tuah chawngmi kut a si. Pu Fung Ling le a fale kut a si lo timi kha tuzan lei ah The Chin Information nih official tein mipi sinah than le fianter tuah ka van duhmi a si. Hin ka chim ruangah hin Sideu Hualngo ram na ṭanh rak ti hrimhrim hlah u. Keimah nih ṭha tein minung panga ruk sinah thong ka lak hnu ah le ka theih hnu ah nan sinah thawngpang fiang ka thanmi le ka chimmi a si timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi si. A si ahcun a dang ah kan kal hna lai. North Korean hruaitu Kim Jong Kim Jong Un nih Iran cu missile ka pek kho tiah a chim ve cang. Kim Jong Un cu North Korea khi South Korea le North Korea an um i South Korea khi Khrihfa an tam i a ṭhami zong an si. Cun North Korea khi Kim, Kim Jong Un nih a ukmi a si i anih a ralkap tha zong cu a ṭhawng ngai ve. Le North Korea hi a sual bakmi an si i Korea mipi zong nih an celh lomi an si ve. Le North Korea le South Korea kha cu hlan ah an rak i ral i an rak i fua ngai. Atu ah hin an rem ngaingai. Atu tiang zong an rem ngaingai rua lo tiin ka ruah. Le Kim Jong Un hi zei he dah rian an ṭuanṭi ti ahcun atu lio ah Kawlram mipi a kan that cuahmah mi Min Aung Hlaing he rian ṭuanṭi a si. North Korea i an president or North Korea i an chairman or North Korea he Min Aung Hlaing hriamnam lei siseh a herhmi dang ah a bawmtu pakhat a si i cu ve bantuk in North Korea hruaitu le Japan Japan sorry Russia ti pawl Russia te pawl an ṭuanṭi. Russia le Taluk zong an ṭuanṭi i cun India he zong khi an i pehtlaih pah hna. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan North Korea hei ti Iran, Russia, Taluk pawl he vawleicung cozah vawleicung ram hruaitu ahcun damiah an si ve i zumlotu an tamnak ram le Cun mikel lo an tamnak misua an tamnak hmunpi zong a si i cun thil ṭhalo atu i video te pawl nan zohmi tahchun ah phundang ruat hlah ulaw a piak ah an timi pawl khi zoh dawh lo video pawl khi a chuahnak hmun pawl khi tam deuh cu North Korea hei ti pawl cun Taluk hei ti atu cun Japan hei ti Russia ti pawl i a chuakmi lawngte a si. Le Mirang ram in te chuak dah chuak ve mu tah chuak ve ko. Nain a tam deuh cu North China le Japan le Russia le North Korea te pawl hi atu video ṭhalo ti pawl a chuah cemnak hmunpi si i sualnak ram in a sualnak ram kan ti la maw silole misual hruaitu an tamnak pawl nih atu ah Iran hi an ṭanh. Le North Korea i an hruaitu pakhat a simi Kim Jong Kim Jong Un biachimmi kong he pehtlai a tanglei thil sining kan van zoh phot hna lai i keimah nih comment ka van tuah ṭhan te lai. North Korean hruaitu Kim Jong Un nih cun Iran nih a kan hal ahcun Israel kahnak caah missile pawl kan kuat kho tiah a chim ve. Na, nizan Kim Jong Un nih North Korea hruaitu Kim Jong Un nih press a nei i mah press a ngeihnak ah a chimmi cu Iran nih missile kong he pehtlai in bawmhnak a kan hal a kan hal i pehtlaihnak ka tuah ahcun ka bawmh lai tiah khan vawleipi theih in universal kan ti ko la cu vawleipi theih in thong zei press ah a chim ve cang i thawngthanhnak tuah a bia van pe chapmi a tawinak in Kim Jong Un nih a chim ning ahcun Iran nih a kan hal ahcun missile kan pek lai i missile pakhat hmanh nih Israel ram cu a hrawk khawh lai tiah a chim a chim. Cu a chimmi cu American, Israel le Iran karlak buainak sang a chuak lio ah atu bantuk a chimmi hi a si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan North Korea hi a hrocer sawsawh a hrocir sawsawh ve le si. Biatak te va cawlcang sehlaw American a dirkam tuk hi an tam tuk. Cu ve bantuk in Israel le American cu North Korea menmen nih cu a teinak ding lam pakhat hmanh a um lo. Cun North Korea zong nih hin keimah ka hmuh ning cu a hrocir Iran bantuk in a hrocir sawsawh ve le si. Van tuah taktak van tuah a tuah ngam lai taktak hin ka ruat lo. Cu lawng si loin van tuah taktak sehlaw a lam hi a pit colh lai tiin ka ruah. Le Russia zong nih zeitindah ti tiah zeitindah bia Russia hruaitu Putin zong nih zeitindah chim ti ahcun tutan Israel le US nih Iran an kahmi hi a mawhchiatnak hna kong kha a van chim ve i a phuan ve. Hi bantuk hin cu UN he zong aa kalmi si. International law phunglam ning he zong aa kalmi si. UN lei nih ṭha tein rian zeikatila ṭuanvo an lak khawhnak ding caah bia zong chim a hau ti phun in khan Putin zong nih a van chim ve cang. E mah kong he pehtlai atu tiang ah anmah group chungah a hol rih lomi cu Taluk Taluk le India he atu tiang ah an hol ka thei rih lo. India le Taluk hin zeidah an law ve ti lai? An pawl phu khat lio an si i nain India hin Donald Trump he zong an i pehtlaihnak cu a fek ngai ve. Le nai ah buaibainak India ram chungah chuah a chuak ve ko kha Pakistan le India karlak ah kahdohnak le ve tete a um. Mah mah kong he pehtlai in an buaibainak problem a solve tu problem buainak an ngeimi a daihtertu cu Donald Trump thatho kha si. Le chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun North Korea nih atutan a holmi hi US nih action an lak ti la maw asilole a bia hi an hei kalter sawsawh te la dah timi cu ka thei lo. Atu lio ah Donald Trump nih a chim cemmi cu atutan ka tuahmi thil kong he pehtlai in ka ram pakhatnak ah Iran ram caah a si, pahnihnak ah American caah a si. Iran ram chung ka tuahmi American ram caah ka tuahmi zong a si i cu he cu kong he pehtlai in ka me ka hriamnam ka hman bal lomi ka hman sual hman a hau sual lai ti hi Donald Trump nih ka phang tim kha chim. Mah kong he pehtlai chim rihmi cu atutan a rauh hlan ah an hriamnam an chia lo i pehzulh an kalpi ko ahcun US nih khoika ram hmanh ah ka hman bal lomi hriamnam ka hman lai i nan hmu bal lomi ka hmuhter hna lai ti tiang a chim. Cu ve bantuk a van pe ṭhan rihmi cu US nih ramdang universal ti ko seh ti vawleipi nih an ngei lomi hriamnam ralkap ka ngeimi hi hmanh a hau sual lai ti tiang kha a chim. Le ṭhipheihnak a chim caah maw si asilole mi ramdang lai tahchun ah India, Australia ti pawl cu um ko sehla Russia, North Korea, China hei ti pawl nih an nei lomi hriamnam a ngeih caah si lai tiin ka ruah i atutan Donald Trump a hrocirnak dan zoh tikah serious ngai in le biatak ngai thil a kalpi tim cu a fiang. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan North Korea a van holmi siseh a dangdang Russia te pawl an holmi kong he pehtlai in Trump nih zeitindah a leh te hna lai timi belte cu ka thei lo i Trump nih atu ah a zoh ko a zoh ko mi cu Russia a kut a thlak ti lai a kut a sam ve te lai maw North Korea North Korea kut a sam ve te lai maw Iran a bom te lai maw timi tiang kha a cuan lio mi si. I hriamnam an chuah cu a herh ning in Trump zong nih a herhmi thil a kalpi ve lai i Trump a dirkamtu ramdang zong nih an bawmh ve te lai tiin ka ruah i atutan thil a cangmi hi ramdang zong an thlak pa cang an thlak pa cang cio cang an thlak pa ve cio cang i zei ka ti lai thinphang zong cu khatalei ah cu a si pah. World War hna chuak sual lai ti hna phan a um pah i zei si poah ah zei poah Pathian kut a um ko caah Pathian tu cuan ko hna usih timi kha vun chim ka duhmi a si. North Korea i an hruaitu Kim Kim Jong Un nih cun Iran bom ding cu ka ready ti tiang kha a chim rih i mah hnu ah zei bia dah van pe te lai timi tu kha thaizing lei ah kan cuan ṭhan te hna lai i langhter ṭhan khawh kan zuam te lai. A herh lo ah hriamnam hna a chuah ve sual ahcun mipi sin ah thanh khawh tu kan zuam te lai timi zong kha tuzaan lei ah va chim chih ka duhmi a si. A tanglei ah nizan American F-15 fighter Jet 3 a tlak kong kha fianternak kan tuah khawh tawk in tuzaan lei ka van tuah chih lai i mipi nan fian khawhnak ding caah a rel in ka van rel ko lai mu. Kuwait Air Defense System nih American raltuknak vanlawng F-15 fighter pathum cu an kah palh i a thlak tiah theih a si. Kuwait hi atu Iran a ṭanhtu a si lo. Kuwait cu American ralkap le American mipi tampi an umnak hmunhma pi a si i Iran nih an khua ah bomb rak missile a kah caah i vennak ding caah le jet fighter pawl siseh a dangdang i vennak ding caah a kahmi a si. Mah a kahmi kong pehtlai American i fighter jet fighter a kah hramhram mi si lo i a kah sualmi si tiin khan amah lei zong nih press an tuahmi ah ṭha tein official tein an thanh i cun Donald Trump zong nih a thanhmi kong he khan zeikate a van lang chih. Le thil sining an tang kan zoh tu hna lai. US Central Command CENTCOM le Kuwait ralkap nih phungning tein thawngthanhnak an tuah ning ah Kuwait air space chungah American raltuknak vanlawng F-15E Strike, Strike Eagle Jet Fighter 3 cu Kuwait nih an kah palh sual i an thlak tiah an fehter hi a si. An fehter cang tinak a si. Nizaan hrawng kha fiang rih lo i. Cu kong he pehtlai in a biapi in theih dingmi hna cu Iran lei in missile he drone he fakpi in kahdohnak an tuah lio ah Kuwait ralkap phu nih ralring ngai le ralṭhat ngai in zeitindah kan kham khawh lai tiah an cuan ko hna ti a si. Cu bantuk an buai lio le thinphang in um, an um lio caan ah Kuwait Air Defense System nih American raltuknak vanlawng pawl cu an ral Iran missile le drone in an ruah sual i an kah palh hi a si i interceptor missile in an kah hna ti a si. Raltuknak vanlawng pathum ah pathum ah a cuangmi American pilot hna cu an dihlak in minung paruk an si i an a pathum ning in a caan te ah parachute in an zuang kho i an dihlak in an him dih tiah theih a si. Laika zawn hi zeidah van langhter ka duh ti ahcun nizaan ah kan buaipi ngaimi Iran nih lih a chimmi kong kha si. Atu lo Iran ral an tuk ning le kahdohnak an siam ning hi atu lio i ka lei kan unau kan innpa pawl media li li thawngpang a thanmi le a si lomi a si bantuk a chimmi bantuk a chimmi kha Iran cozah zong han a lo i Iran hruaitu zong han a lo. Li le rawl lawng te anmah nih an kah lomi American jet fighter anmah nih an ka thla an ka thlak lomi kanmah kaa thlakmi si tiah an phuan nizaan ah. Asinain Kawa Kawa lei nih kanmah nih kan kah sualmi si tiin official tein thawngthanhnak an tuah ve. Le chim ka van duhmi cu nizaan ah Iran nih kanmah nih kan tlak American jet fighter kan kah raltuknak vanlawng kan kan kah i a tla an timi kha a dik lomi a si. Amah nih thlak kaa thlakmi si loin Kawa tu nih an an vennak ding caah an kah i Iran jet fighter an rel le an kah an kah sualmi a si. Iran kahmi a si lo timi kha tuzan ah tuzan le mipi sinah fianter le than ka van duhmi a si. Cule a tanglei ah Lebanon Prime Minister nih a ramchung ummi Hezbollah tapung pawl ralring a pek ve cang hna timi thawngpang kan theih i Lebanon Prime Minister nih a ramchung ummi Hezbollah Hezbollah cu atu Iran a ṭantu an si. Iran ṭantu Damiah tapung pawl atu Lebanon, Lebanon Prime Minister nih ralring na pek hna. Le thil sining a tanglei kan zoh tu hna lai. Lebanon's Prime Minister Narab Salam nih Hezbollah pawl nan cawlcanghnak cu dan he aa kal cang. Nan hriamnam chia dih cang u tiah nihin March nihnih kum thong ni le kum 26 ni ah Hezbollah tapung pawl ralring peknak a tuah. Le nizan ah chimmi kha tuzan lei lawng ka vun langhter kho. Le a tanglei van pe chimmi cu Hezbollah tapung pawl cu Lebanon ramchung hram hrambunh i Iran zuatmi le Lebanon cozah zong nih an tong ngam lomi hriamtlai phu an si. Le damiah ngai si tapung ṭihnung ngaimi tapung an si ti cu a fiang. Nihin ah hin bantuk in Lebanon Prime Minister nih bia a chimmi cu Israel nih Lebanon ram chung lut in Hezbollah a doh lai kong a phuan ruangah a si tiah media cheukhat nih an tarlang. Hezbollah tapung pawl nih Israel ram chungah rocket pawl an rak kah ruangah Israel nih Hezbollah tapung pawl a hmun a hmun khuarnak pawng a ummi khua khua sawma in mi zapi hna cu a himnak hmun ah hrial dingin theihternak a tuah hna. Le atu ka chim cang bantuk khan atu North Korea te pawl, Russia te pawl herh lo an cawl ah ka cu atu ka chim cang atu Lebanon Prime Minister nih Hezbollah Hezbollah zong ralrin pek cang bantuk in Donald Trump a dirkamtu ding le a bawmtu ding zong hi tampi an um ve. Le balance ngai khi an si i zeidah an lawh ti lai timi cu kan thei lo. E atutan Iran bawm ding ah tapung phuai zong tam ngai an um. Cun sanda a piami zong tam ngai an um. Le zeidah an lawh ti lai an thawngpang hi fiang tein theih khawh a si rih lo i atu tiang ah thawngpang a dai lo kalpi cu ma a si. Pakhat ningkhat hnu ningkhat in thawngpang kan zoh tu hna lai i mipi sinah thanh awk a tlakmi le langhter awk a tlakmi tu kha langhter khawh le thanh khawh kan van i zuam te lai. Donald Trump zong atu ah oil chung in press a tuah nak ah amah amah le amah zong a za a caan ah van i fak pah US ralkap a fak pah hna Israel a fak pah le Trump hi atu lio ah amah le amah ai chom peng ve. A Facebook timeline te a page timeline te pawl zoh tikah a ṭialmi te le a phuanmi tete rel cawk le hmu cawk a si lo. Le Trump zong hi ready ngai um ko timi kha van chim chih ka duh i atutan Israel le US nih Iran an kahmi kong he pehtlai in Laimi cheukhat hna cu Liberal pawl kan ti ko lai cu zei ka ti lai US cozah Trump hna an mawhchiatmi tete hna kan um peng. Kei cu kan mawhchiat lem lo. Ruang cu Iran cu Muslim an si. Khrihfa thattu buainak hmun kip ah sertu an si. Khrihfa cawlcanghnak kong he pehtlai i an biaknak pawl biakinn te pawl khangpiak hmang, mitha hmang an si i mah bantuk minung cu Donald Trump nih kei cu a tuah ko a thami hna le a kahmi hna a poi ka ti lo. Israel nih an thami hna le an kahmi hna kong he pehtlai a poi ka ti lo. Hi hna fak deuh hin ṭhuat hna sehlaw phomh rih hna seh ti kha ka duhmi a si. Atu Laimi cheukhat nih nan cohlan lo zongah The Chin Information nih cun Donald Trump le Israel tutan thil an tuahmi le an tuahsernak hi ka upat hna i ka cohlan ko timi kha van chim si ka duhmi a si. A donghnak Dawei peng kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi, meithal zun thum an lak timi thawngpang kan theih. Tayanthari ramṭhen Dawei peng Technology Sianghleiruun GTC hmai ah ngunkhuai kholtu sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah minung pathum an thi i meithal zun thum le hriamnam dang an lak kong Duraka Column i ṭuanvo ngeitu nih an chim. Nizan March ningkhat zinglei suimilam paruk hrawng ah khan Dawei peng Mongmisong khua ummi Dawei Technology Sianghleiruun GTC hmai ah khualtlawngmi sinin ngunkhuai tax a lami kholtu sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu pawl nih lu hnawh in an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak hmun ah sac ralkap pathum an thi i MA pakhat meithal zun hnih, G3 meithal zun khat, Kutche bomb lungkhat, G3 kuanfong zakhat, MA kuanfong zakhat le MA kuanfong panga an lak. Cu hnu ah tualchung hriamtlai phu pawl him tein hnu an pil ṭhan tiah Doraka Column i ṭuanvo ngeitu nih a chim. Le kaan zeidah van langhter ka duh ti ahcun nifatin thawngpang kan theimi cu ralhrang a thimi le hliam a tuarmi le ralhrang an sunghnak lawngte kha si. Le zeidah van langhter ka duh ti ahcun kan Chinram lawng si loin Kawlrampi huap in ralhrang hi an sung ngai cang. Tanglei kahdohnak kan tei ngai cang hna. Z fighter Way ti pawl kha van ngei ca tu tiang ah sac ralhrang hi hmai an fong khomi le kar a hlan khomi a si timi kha van chim chih ka duhmi a si. Mipi a lungdong ding kan si lo. Thlacammi nih pehzulh thlacam ko hna usih. Chaw le va in ramca rianṭuanmi nih ṭuan hna usih. Raltukmi nih pehzulh tuk hna usih. Kan umnak cio in i back up hna usih law i dirkam hna usih. Teinak caan hi a phan ko lai. Pathian nih a caan caan a phan te ko lai ro hlan ah tim zong ka chim chih ka van duh. Alright, tuzaan lai kan ruah khom cing vial selaw thazaang le thawngpang thar um sele update tu kho ṭhan tu ka van zuam ti lai. Out here, God bless you all. Have fun, guys.